Pamirsa, manut seselah ring lapangan kapanggihin wewidangan carik ring Kota Denpasar sampun sayan telas ngantos 212 hektar. Sakadi sane kabaosang olih Kadis Pertanian Kota Denpasar, Gede Ambara Putra. Kadis Pertanian Kota Denpasar Gede Ambara Putra nyobiahang manutin seseleh kawentenan wewidangan carik ring Kota Denpasar ring warsa 2019 puniki wantah 1.958 hektar. Sadurungnyane jimbar wewidangan pertanian wiadin carik ring warsa 2018 kantos 2170 hektar. Dinas Pertanian Kota Denpasar ngamargiang seseleh ring sajeroning wewidangan carik basah wiadin kering, maprakanti kasarengin Universitas Udayana malarapan nglaksanayang pemetaan digitas. Antuk nguningayang akeh jimbar wewidangan ring Kota Denpasar. Pamargin puniki nganggen piranti saking Unud taler maprakanti kasarengin Badan Informasi Geofisika BIG untuk nentuang titik koordinat wewidangan carik sane pastika. Ambara Putra ngawewehin sayan telasnyane wewidangan pertanian puniki, sangkaning akeh kamargiang alih fungsi lahan pertanian ring Kota Denpasar. Tingkat alih fungsi pertanian akeh kadadosang wangunan paumahan, jasa akomodasi miwah jasa perdagangan dahat ageng. Luas lahan kita yang betul-betul murni masih ada galengan yang bisa ditanami padi kalau kita berpikir ke pertanian itu kurang lebih 1.905, dan ada juga lahan-lahan sawah yang sudah dibeli tapi tidak dibangun, sebagai anggap sebagai eks sawah itu kurang lebih lagi 800 hektar. Itu kondisi lahan dulu yang kita bicara di Kota Denpasar. Nah, dengan lahan kondisi itu, kita memang di Denpasar, memang lahan kita sempit, bagaimana kita meningkatkan produktivitas yang kita utamakan. Dengan adanya peningkatan Jalan Subak ini, kita sangat-sangat berpengaruh terhadap hasil di pertanian di sawah tersebut. Karena apa? Karena di satu sisi menyebabkan dari peningkatan harga. Karena satu, harganya lebih meningkat, kedua, petani lebih mudah dia bekerja di sawah. Sekarang petani di Denpasar sudah bisa pakai sepeda motor ke tempat lahannya, itu dengan bawa pupuk ndak masalah. Di samping itu juga 2020 kita untuk kebutuhan pupuk tidak jadi masalah. Ring warsa 2020 puniki, Dinas Pertanian Kota Denpasar ngamargiang makudang program pangupaya minakadi panglimbak bibit padi unggul antuk nincapang hasil produksi padi ring Kota Denpasar, saha nglaksanayang jalan usaha tani. Dinas Pertanian Kota Denpasar mapangapti majeng pandue tanah, mangda sida nes alih fungsi lahan antuk ngawentuk subak lestari malarapan kawentenan subak lestari inucap, para petani dahat kawantu antuk kawentenan srana ring widang pertanianipun, sakadi pawangunan jalan usaha tani, JUT, ngicenin wantuan benih bibit miwah saprodi. Joka miwah Ngurah Wira, Bali.